M'dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Abale ndi alongo, ndikulandireni ku programu yathu yati yankhuleni Ambuye. Lero ndi lachisanu pa 25 April, mulungu woyamba mu nyengo ya Pasaka. Ndipo mawu athu akuchokera motere. Mawu oyamba, ntchito ya atumwi, mutu 4, kuyambira ndime ya 1 kulekeza ndime ya 12. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Gift Komolina kuchokera ku St. John's Msamba Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Salimo 118, ndime yoyamba mpaka ndime ya chiwiri, kenaka ndime ya 4, kenaka ndime ya 22 kulekeza 27. Uthenga wathu wa lero ndi monga adalembera Yohane, mutu 21 kuyambira ndime yoyamba kulekeza ndime ya 14. Amene akutiwerengera mawu amthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Derende Thomas Poya, a Missionaries of Africa, kuchokera ku St. Francis Kanengo Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la ntchito za atumwi. Petro ndi Yohane akulankhulabe ndi anthu aja, kudadza nsembe pamodzi ndi mkulu wa asilikali a ku nyumba ya Mulungu ndi Asaduki. Iwowa anali okwiya chifukwa chakuti atumwi awiriwo ankaphunzitsa anthu ndi kulalika kuti popeza kuti Yesu adauka kwa akufa, ndiye kuti akufa adzaukanso. Tsono adawagwira, ndipo poti kunali kutada kale, adawayika ndende kufikira mmawa. Koma ambiri mwa anthu amene adamva mawu aja atumwi adakhulupirira. Chiwerengero cha okhulupirirawo chidakwanira ngati 5,000. Mmawa mwake, atsogoleri a Ayuda, akulu awo ndiponso aphunzitsi amalamulo adasonkhana ku Yerusalemu. Kunalinso Anasi, mkulu wa ansembe onse, pamodzi ndi Kayafa, Yohane, Alexandriyo ndi ena onse akubanja kwa mkulu wa ansembe onse. Tsono adayimiritsa Petro ndi Yohane pakati pawo nawafunsa kuti, kodi zija munachitazi, munazichita ndi mphamvu yanji, kaya munazichita m'dzina lanji? Petro atadzazidwa ndi Mzimu Woyera anawayankha kuti, inu atsogoleri ndi akuluakulu muli apa, kodi mukutifunsa ife lero za ntchito yabwino imene idachitika pa munthu wopunduka uja ndi kuchira kwake? Mudziwetu tsono inu nonse ndi Aisraeli ena onse kuti munthuyu akuyima wamoyo pamaso panu chifukwa cha mphamvu ya dzina la Yesu Khristu wa ku Nazareti, amene uja inu mudampachika pa mtanda, koma Mulungu adamuukitsa kwa akufa. Za Yesuyo, mawu a Mulungu akuti, mwala umene inu amisiri omanga nyumba mudawukana, omwewo wasanduka mwala wapangodya, ofunika koposa. Ndipo palibe wina aliyense amene angathe kupulumutsa anthu, pakuti dziko lonse lapansi palibe dzina lina limene Mulungu adapatsa anthu ake kuti tipulumuke nalo. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu amthenga wabwino monga adalembera Yohane Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pambuyo pake Yesu adazionetsanso kwa ophunzira ake ku nyanja ya Tiberiyasi. Adazionetsa motere: Simone Petro, Tomasi wochedwa Didimo
Natanaele wochokera ku mudzi wa Kanane mu dera la Galileya anaja a Zebedeyo, ndiponso ophunzira ena awiri anali pamodzi. Simone Petro adawuza kuti, ine ndikukasoza. Iwo adati, ifenso tipita nawo. Adanyamuka nakalowa mu chombo. Koma usiku umenewo sadaphe kanthu. Kutacha Yesu adayimirira pa mtunda, komabe ophunzira aja sadazindikire kuti ndi Yesu. Tsono iye adawafunsa kuti, kodi anzathu mwaphako kanthu ngati? Iwo adati, ayi ndithu, tabwera chabe. Yesu adawuza kuti, ponyani khoka ku dzanja lamanja la chombo, mupha kanthu. Iwo adaponyadi, ndipo sadathe kulikokanso chifukwa cha kuchuluka kwa nsomba. Pamenepo wophunzira aja amene Yesu ankamukonda kwambiriyo adawuza Petro kuti, ndi Ambuye. Pamene Simone Petro adamva kuti ndi Ambuye, adavala mkanjo wake chifukwa anali atawuvula, ndipo adaziponya mu nyanja. Koma ophunzira aja ena aja adaza ndi chombo ku mtunda, akukoka khoka lozaza ndi nsomba. Sanali kutali ndi mtunda, koma pafupi ngati mamita 90. Pamene adafika pa mtunda, adaonapo moto wa makala pali nsomba, ndiponso bledi. Yesu adawuza kuti, bwera nazo ni nsomba zina zimene mwapha. Apo Simone Petro adalowa mu chombo muja na kokera khoka lija ku mtunda, lozaza ndi nsomba zazikulu zokwanira 153. Ngakhale nsombazo zinali zochuluka chotero, khokalo silinang'ambike. Yesu adawuza kuti, bwerani mufisule. Koma mwa ophunzirawo panalibe ndi mmodzi yemwe amene adalimba mtima kumufunsa kuti, ndinu yani? Pakuti adazindikira kuti ndi Ambuye. Yesu adaza natenga bledi uja nkuwapasa. Adateronso ndi nsomba zija. Apa nkachitatu kuti Yesu aonekere ophunzira ake iye atauka kwa kufa. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristu. Mawu athu alero tikuona kuti zimene zalankhulidwa mu mawu oyamba ndi zimene Yesu akufotokoza mu uthenga zikugwirizana. Koma tikamawerenga mawu a Mulungu chonchi, tiyeneranso kusunga mu mutu nthawi kuti imene idayambira nditi. So apa Yesu, kuuka kwa Yesu kunachitika Petro ndi anzawo, Petro ndi Yohane asanalankhule pamaso pa atsogoleri a Ayuda. Ndiye kuti Yesu ndiye amene adayamba akumana ndi ophunzira ake kufotokoza kuti mpulumutsi wolonjezedwa uja sikuti kupambana kwake kunali njira yodabwisayi, koma ndi njira imene inalembedwa kale mu malembo oyera ndi malembo mabuku onse a Mose, komanso
mabuku aneneri komanso masalimo. So kuti mpulumutsi wolonjezedwa uja ankayenera kuti aperezere zo malembo woyera wonsewa. Ndipo malembo akuti mpulumutsi wolonjezedwa ayenera kuphedwa ndipo auka kwa akufa, ndipo ndi zimene zidachitikadi. Yesu akuwayitana ophunzira ake kuti asachite mantha, asadabwe kuti Yesu anaphedwa, asadabwe kuti Yesu anayikidwa mu manda, asadabwe kuti iyenso akuoneka pamaso pawo. Zinatero chifukwa Yesu adawazindikira kuti ophunzira ake adali kuchedwa kukhulupirira, ngakhale iye ali pakati pawo koma sakukhulupirirabe. Chifukwa Yesu kuuka kwa akufa anauka ndi thupi lake la ulemu. Ndi zimene tikuyembekezanso kuti tizauka nalo pakuuka kwa akufa, kuti sitizauka ndi mathupi akuthawa koma tiuka ndi mathupi a ulemu. Ndipo ndi zimenenso Petro ndi Yohane akuyesa kufotokoza kwa Ayuda kuti iwo adachita kupha Yesu, adachita kumpereka kwa atsogoleri a dziko lino lapansi, ndipo Yesu adachitanso kulamulidwa kuti aphedwe, koma ndiye amene ndi mpulumutsi wathu. Ndiye mwachidule ndikuti iye amene inu munamupha ndiye amene timamuyembekeza kuti azapulumutse. So munapha amene amabwera kukupulumutsani. Tiganize kuti mwina china chake chatigwera, ndipo pali munthu amene akubwera kuzatipulumutsa pa zimene zatigwerazo, ndipo ife osaziwa osazindikira timuvute munthu amene akubwera kuzatipulumutsa. Nthawi zina zimachitikanso mu moyo wathu wa siku ndi siku. Mpulumutsi wathu opanda kuziwa kuyamba kumtukwana kapena kumnyoza, kusampasa ulemu, kenaka kuzazindikira kuti ndiye amene akubwera kuzatipulumutsaja. Kapena mukudikira ansembe azakuchitireni misa, afika ansembe koma chifukwa kuti sanavale mkanju simunazindikire kuti ndi msembe, ndi kuyamba kumchitira chipongwe kapena kusampasa ulemu, kenaka kuzamuona kuti ndiye amene ali paguwa au kuchitirani misa. Chimodzimodzi Yesu iye adabwera, ndipo anthu atsogoleri makamaka a Ayuda, atsogoleri a chipembedzo cha Ayuda sanamzindikire, ndipo anampereka kuti Yesu azunzidwe, Yesu aphedwe, kuti Yesu iwo athane naye, chifukwa ankaona kuti Yesu anabwera ndi njira ina imene ikuchepesa iwo njira yawo, machitidwe yawo, ndiponso zomwe iwo angachita. Akuona kuti akusutsidwa, akuzuzulidwa ndi Yesu. Ndi chifukwa chake sana mlole kuti apitilire, koma adafuna kuti athane naye. Koma pakutero, pakuganiza kuthana ndi Yesu, angangothandiza Yesu kuperezera, kukwanirisa zimene malembo adalembedwa kale zokhudza iyeyo. Abale ndi alongo, nafenso tipemphe kuti Yesu atithandize kumzindikira, Yesu atithandize kumlandira, Yesu atithandize kuvomera kuti ndiye mpulumutsi wathu, Yesu atithandize kupulumutsidwa ndithu mu zowawa zathu, mu zoyipa zimene tikudusamo, atithandize kupulumuka mu moyo wathu wa pansi pano ndi kumwamba komwe.
mawu a Mulungu amene tamvawa akwaniritsidwa mu moyo wathu lero ndi nthawi zonse. Amen.